Loron 28 fulan Novembru tinan 2025, Timor-Leste sei komemora loron proklamasaun independénsia unilaterál ba dala 50. Ho nia tema maka Hamutuk Ita Luta ba Unidade no Dezenvolvimentu. Oinsá ho preparasaun ba korpu isar bandeira ne'ebé sei responsabiliza hodi hasa'e bandeira nasionál iha komemorasaun tinan 50 loron proklamasaun independénsia Timor-Leste ba dala 50 ne'e? Ha'u sei halo entrevista ho koordenadór korpu isar bandeira nasionál ne'ebé sei daudaun ne'e halo ona preparasaun relasiona ho komemorasaun ne'ebé sei akontese iha semana oin. Ya, preparasaun ne'e, membru sira-ne'e, ita halibur sira mai eskola hotu, ne'ebé maka iha Dili laran. Sira ne'ebé maka hodi bainhira halo ezerse ona sira-nia be funsaun ba iha 20 de Maio, ne'e maka ita repete fila fali iha 28 Novembru nian ne'e. Iha preparasaun ne'e ami sira konsentra iha dia 14 Novembru, i hahú treinu iha dia 15, i até to'o realizasaun, 28 Novembru. Sira-ne'e estudante selesionadu husi eskola sekundária husi munisípiu hotu ka oinsá, no kada munisípiu reprezenta ema na'in hira maka hola parte iha korpu isar bandeira ba 28 ne'e? Sira agora daudaun ne'e, sira iha, sira ne'ebé eskola ne'ebé mak iha Dili laran de'it. Eskola sekundáriu sira ne'ebé maka iha Dili laran de'it. Ne'e maka reprezenta husi eskola Metinaro, Hera, eskola 10 de Dezembro, 4 de Setembro, Amigo de Jesus, eskola São Pedro, eskola São José de Oporabri, sira-ne'e maka reprezenta, kada eskola balu na'in lima, balu na'in tolu, balu na'in haat, depende iha selesaun, i sira ne'ebé mak tama kritériu. Sira kelas 1, kelas 2, kelas 3? Sira a maioria ami foti kelas 1, kelas 2. La afeta ba sira-nia ezame? Ami koordena ho profesór eskola sira. Atu nune'e teknikamente iha agora daudaun sira balu ba ezame, da lokraik ba ezame, dadeer treinu. Ohin koordenadór dehan ekipa nasionál ba isar bandeira iha nasionál ne'e, foti husi nasionál de'it, husi munisípiu lae, karik iha razaun ruma ne'ebé? Ne'e razaun balu tanba iha mobilizasaun ne'ebé maka boot ona dook, tanba ida-ne'e maka foti desizaun ida katak hala'o iha Dili, ami rekruta de'it alunu sira ne'ebé mak iha Dili laran de'it. Sira-ne'e antes iha 20 de Maio ne'e hola mós parte iha grupu korpu isar bandeira? Sin, sira ne'ebé maka iha 20 de Maio hala'o ne'e maka agora mai fali iha 28 Novembru nian. Sira 75, i tinan ida-ne'e iha ambiente, iha ita ba selebrasaun 50 anos ninian ne'e iha ambiente muda uitoan, ita enkaixa mak ne'e malu ho ema ho defisiente na'in rua. Sira totál hamutuk 75 membru, aumenta ho ita-nia maluk ema ho defisiente hamutuk 77. Karik husi 77 ne'e iha símbolu ruma ne'ebé reprezenta ita-nia loron proklamasaun ne'e ka oinsá? No razaun saida maka envolve mós ita-nia alin defisiénsia na'in rua iha grupu korpu isar bandeira? Razaun ne'e katak iha 75 ne'e, iha sira formatura iha primeiru faze, segundu no terseiru, iha depois iha loron realizasaun, depois iha testu sei sai iha ne'ebá. Katak iha 28, depois loron ou fulan Novembru nian, mós tinan 75 nian, sira-ne'e sei koloka iha ne'ebá. Ba iha ita-nia maluk ema ho defisiente, katak ita labele husik ita-nia maluk sira iha kotuk, katak sira mós hola parte ba iha dezenvolvimentu i mós envolve mós an ba iha eventu sira nasionál hanesan ne'e. Ita haree katak iha atividade ne'e buat ne'ebé realidade. Iha atividade korpu isar bandeira ne'e iha marka-pasu, iha atividade ne'e movimenta maka'as. No knaar importante saida maka alin defisiénsia na'in-rua ne'e sei hola parte iha grupu Korpu Isar Bandeira bainhira realiza serimónia komemorasaun ne'e? Ne'e iha ami sei koloka sira iha pódiu. Sira hein bandeira hodi foti ba ita-nia inspetór da serimónia. Husi eskola ne'ebé alin ne'e? Sira ne'ebé maka atu foti bandeira ne'e maka alin ida-ne'e. Oh, lori bandeira. Sira eskola husi Amigo de Jesus. Amigo de Jesus. Naran Zivania. Zivania. Zivania, sin. Zivania mak sei lori bandeira nasionál. Sin, nia mak sei simu bandeira nasionál. Ya, lori bandeira. Sira daudaun ne'e hela iha ne'ebé ba? Agora daudaun ne'e sira konsentra iha Leokase. Hotel Leokase. Konsentra iha ne'ebá hahú husi dia 14 até realiza, depois dia 29 dadeer-saan mak ami fahe. Fahe. Desloka sira fila fali ba ida-idak nia uma, hodi entrega ba inan-aman sira. Atividade rotina saida mak sira halo bainhira sira tama iha otél no sira partisipa iha atividade treinu loron-loron, saida mak sira aprende iha ne'e? Ida sira aprende mak ne'e, ida, sira-nia koñesimentu kle'an oinsá, dehan katak oinsá ita bele ezerse ita-nia nu'udar sidadaun, atu komprende para atu bele hasai bandeira, ida-ne'e. Entaun, iha ne'e ami entrega ba iha instrutór sira. Portantu, sira treinu fíziku, treinu Ordem Unidas, ne'ebé maka ho formatura, ne'ebé maka ita-boot sira haree rasik, sira la'o ho situasaun ida ne'ebé maka rapidamente sei implementa iha 28 Novembru ne'e. Entaun, iha mós koñesimentu seluk, katak la haluha, sira ambiente an para atu bele mós la haluha orasaun. Entaun, ida-ne'e ami, durante ne'e ami prepara sira. Hanesan ne'e. Instrutór sira ne'ebé fó formasaun ba grupu Korpu Isar Bandeira ne'e husi forsa de'it ka, husi mós polísia? Husi F-FDTL, F-FDTL ho PNTL. Ema na'in hira instrutór sira? Instrutór husi PNTL hamutuk 10, husi PNTL na'in-rua. Apoiu mós husi médiku. Médiku mós iha. Médiku mós iha. Para sira moras atende kedas. Médiku na'in hira? Médiku na'in-lima. Na'in-lima. Sira mai ho kareta ida. Ko'alia kona-ba alin Zevania mak sei sai hanesan responsavel ne'ebé lori bandeira nasionál. Karik ne'e liuhusi selesaun ruma ka ou depois ne'e ekipa mak halo desizaun? Ne'e liuhusi selesaun iha sira marka pasu ne'e. Durante sira marka pasu. Sin, sira marka pasu ne'e haree ida ne'ebé. Sira, ne'ebé instrutór sira maka hili sira. I ami, ha'u sai hanesan reprezentante ba defisiénsia Timor-Leste. Ha'u sente orgullu no agradese tebes tanba bele hetan oportunidade hodi hatudu ba mundu katak ami defisiénsia mós bele, mais ha'u sente ha'u kontente tebes hodi halo atividade ida-ne'e iha tinan ne'e. Ya, ba ha'u-nia sentimentu ha'u orgullu tebes, maske ho defisiénsia maibé inklina an iha isar a bandeira iha tinan 2025. Ya, ha'u sente kontente no orgullu tebes. Ami hakarak informa ba ita-boot sira katak membru Korpu Isar Bandeira ba tinan ida-ne'e hamutuk ema na'in 77. Kompostu husi feto 41 no mane 36. Ne'ebé envolve mós ema defisiénsia na'in-rua. Kritéria importante saida maka komisaun fó ba kada membru Korpu Isar Bandeira sira, mane ho nia aas tenke 168 sentímetru no feto 165 sentímetru. Nune'e maluk sira, ha'u Agapito dos Santos, Joanico de Araújo, ba Tatoli. Akompaña notísia atuál no kredivel. Keta haluha like, subscribe no share website www.tatoli.tl, pájina Facebook ANTIL no YouTube Tatoli IP.